abak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Cisardas at Luz Medina, familia nang Romeo Junior at Rowena Bernardo, Susan Bernardo, familia nang Maricel Kerr, familia nang Doktor at Misis Africano Aquino, Edward at Juliet Masirag, Mac Robern at Janet Bernardo, Marty at Badeth Manalese, at ding familia nang Windel at Imelda Zarate. Para king kebaitan nang Lydia Fuentes. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mister at Misis Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Annie Razon, familia nang Yolanda Ramos, Rachel Ann Tolentino, Rica D., Catherine Paldeng, familia nang William Russell Malang, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitri, Evelyn Candelaria, Trina Yazon, familia nang Derek at Flor Sanchez, familia nang Michael at Nida Orquico, Daryl Francis Sanchez. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Most Reverend Pasiano Aniceto, Demetrio Simon, Pio Cesario Pingol, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Emilio Guevara, Kenneth Bondoc, Roma Shane Bondoc, Anwil Rafael Sampang, Jesus Navarro, Olga Mangalus, Romnick Nidar, Maria Nicolai Rose Santos, Carmelita Tiglao, familia nang Doktor at Misis Africano Aquino, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Roberto Gozon, Hener Ramos, Teresita Panlaki, Angelina Gilas, Eugene Biliwang, Florentina Carreon, Amando Senior at Estela Layag, Luigi Renz Manalang, Ernest Abara, Avelina Sanchez, Mamerto Ibarra, at ding sablang kaladua king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miyapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing alon ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing alon ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Pangilagan ning makarapat, nanumang bage a makatakip ban king kekatamung asuyuan, ala lang asabi na nupa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing alon ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Mibabata ing kasakitan, king kalungkutan at kalipitan, uli na niti, uli na niti, makilala tamung talasuyu ning Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Pakaluguran at kapatan, panaun na, migising tana, pusu ibulag na, isipan banua, ing Ginu Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios tapat ya at mitmung kamulub, lunus at pamakidamayan. Ing Anak nang Jesus kapilan man e ya wa at ali. Keya parati yang wa king Dios. Iti ing sangkan nung bakit sasabian taya ing kekatamung wa king Ginu kapamilatan nang Jesus. Ing kapayapan na at sikanan ning Ginu manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing sala ning kekang katutuan, pagkaluban na sanang panimanman ing dalumdum da ring palpikasala ming mata, at iting panaun ning pamanisi, iyatad na sana kekami ing kanwanan na ning kekang kapatawaran, at ipagkalub na sa ing kalam ning kekang sala. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Joel. Oneng agyang ngeni, ngana ning Ginu, sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu, at kayabe ning pamag-ayunu, kiyak ampon lungkut. at gabakan ding pusu yu, at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayu king Ginung kekong Dios. Maganaka ya at mitmu ya king lunus. Mapibabata ya at tutuparan na sablang pangaku na. Manatili yang mamatawad kapilan man at e biasang mamarusa. Siguru ing Ginung kekong Dios mikaduan ya lub, at kayabe ning dakal a pupul ing bendisyun na kekayu ibie na. Kanita, iyain ku king Ginu alak ampon binutil. Tiupan ye ing trumpeta king babo ning bunduk ning Sion. Iyutus yu ing pamag-ayunu at maus kayung pulung. Tipunan yong miyabe-yabe ring memalen. Isadya la para king banal a kapulungan. Makatua, kekayu lang ausan. Anak, kekayu lang tipunan, pati na ring sususung bingut. Anggiyang ding bayung miasawa, lakwan da lang bale ra, at sukat ing datang la. Ding pari king Ginu susuyu, pilatan ning altar, at ning pasbul ning templo, paburen lang tumangis at manalangin. Ginu, malunus ka king kekang balen. E mu ipaintulut ing insultuan da kami at kalyan ding aliwang bansa king kapamilatan ning karelang pamagsalita. Nu ya karin ing kekong Dios? Kaybat ing Ginu, pakit yang masabal king bansa na, karing memalen na, malunus ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing kekatamu pung dalit a pakibat. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Ulitan taya pu. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. O Dios ko, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Linisan mu ing sablang kanakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Balu ku lang kakung kakulangan at ding kakung kasalanan. Parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depat ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie ku keka. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios ya nang mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi, alang-alang kang Kristo. Mikakasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo dapat alang-alang king kekatamung ikakayap. Tinuring neng makasalanan ning Dios, ban kayabe na maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Anti na ning kayabe kami king obra na ning Dios, ipakisabi ming mayap kekayu king e yu sa payalian kabaldugan. grasya tinggap yu keya. Uling ing Dios sasabian na, pekiramdaman da ka king oras a karapat-dapat kanaku, seupan da ka king aldo ning kaligtasan. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras a karapat-dapat, ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Itamu ngan pu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibalik me kaku itang tulang buyungan ning pamaligtas mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, ingatan yung e yu pagparangalan arap ning balen ing nanumang dapat yung kabanalan, para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung paninayan pangablas king Ibpa yung atsu banua. Inya nung maglimus kayu king taung pakakalulu, e yu na panyabian pa. Makanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nung maglimus kayu, daptan yu ita sanang e na balu agyang ing matalik yung diling kakaluguran ban manatiling makalihim. Ablasan na kayu ning Ibpa yung king lihim manakit king daraptan yu. Nung manalangin kayu, e yu la pakiapusan ding hipokrita. Maburi lang makatalakad manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan ban kanita pakit la mu karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. Ing Ibpa yung king lihim manakit king kekayung daraptan, ablasan na kayu. E yu la pakiapusan ding hipokrita neng magayunu kayu. Papakit da ing makalunus la itsura, ban kanita abalu da ring tau king magayunu la. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Manimu kayu at manyukle neng magayunu kayu ban kanita e ra abalu ring tau king magayunu kayu. Nune mu, ing Ibpa yung karing lihim manakit, at ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan, ablasan na kayu. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ash Wednesday pu ngeni. Aldo na pu ning abu ngeni. Aldo na pu ning pamangaskas abu karing kanuan tamu. Dapot, pero, uling panaun na pu ning pandemya, uling panaun na pu ning COVID-19, aldo na pu ning pamangaskas abu o pamamudbud abu ngeni karing bumbunan tamu. Badge of honor, ya pu ing abu kekatamung Katoliko. ID tayang pagmaragul anting matinung Katoliko ing abu. Paganaka pu, itamu mu pu kasing Katoliko ring mibibiling abu karing kanuan tamu o karing bumbunan tamu, ding aliwang sekta. Alala. Ale, ding aliwang sekta. Alala. Miyerkules de Ceniza, iti pu ya ing aldo a nung nukarin ding Katoliko manimu lang abu. Ngeni ing aldo ban manimu tang abu. O te yu pu pansinan, neng ordinaryung aldo, neng simpling aldo, yan man rugung katiting a dinat king kekang lupa, agad-agad meng pupulisan, agad-agad meng lilinisan, agad-agad meng lalako pin naman. Kalupa na mu pu wari ning muri, kalupa na ning luang tinulu karing mata mu. At miyayaliwa pa. King imu, king pabanglu, king make-up, saguli ya mung ilako ing dinat king lupa mu. Ngening Ash Wednesday, kusa tamung lalapit ban pakabit uling, uling a makarusing. Kusa kayung lalapit ban padinan uling, uling a makarusing. Buri nang sabian, kusa kang magparusing. Ngeni kusa kang magparusing. O te yu pansinan, ngeni pin uling panaun ning pandemya, e. E me makainga pansinan ing abung ugis krus king bumbunan mu, pero dati, uring karing kanuan tamu, akit me ing abung ugis krus o gulis krus karing kanuan, o mekad king bumbunan, neng kai sisilim na rugu, e me pa rugu buring wasan. Ale, ing abung atyu king kekang kanuan o bumbunan, pati nga pu atyu ya pa king lupa mu yan. Pati tingapun silip-silipan me, sipat-sipatan me, salat-salatan me nung atyu ya pa. E me buring mababawas. E me buring malalagas. Ing kutang o bakit mu? Nanu ya wari iting beauty secret na ning Miyerkules de Ceniza? Nanu pung kabanalan, nanung spirituality ing pagdala na kekatamu ning abu tamu anting Katoliko, ning abu ning Kuaresma? King malaguang pamangamanu, nanu ing pawaga na niting abung Katoliko kekatamu? Metung mu pu ing papasyag tamu ngeni, e. Inya pin sinimba ta ngan, inya sisimba tamu, inya makisanmetung tamu kaniting banal a kapagmasusyan tamu. Metung mu ing papasyag tamu ngeni. Itamung ating abung ugis krus kanyan karing bumbunan tamu. Ing ipasyag tamu yapin iti, marusing ku. Marusing ku. Palitan ke, makasalanan ku. Makasalanan tamu. Ing panaun na pu ning Kuaresma, panaun yang pamaglinis kasalanan. 40 days, 40 aldo, 40, Kuaresma. At ing mumunang paralan ning pamaglinis, yapin pu itang ikang tau tanggapan mu, aminan mu king sarili mu na mikasala ka at mikakasala ka pa. Migkamali ku, mikasala ku, migkulang ku, kasalanan itang gewa ku. Tandanan ta pu, ing masakit sabian na ning amanu, agyu neng ipasiwalat ning abu. Inya pin buri nang sabian, potang pepakabit kang abu king bumbunan mu, king kanuan mu, buri nang sabian ita, tatanggapan mu king sarili mu na palpikasala kang tau. Ing e na pu agyung aminan ning amanu, Itang e na agyung yapse ning dila tamu, lalung-lalu na nung makasalanan tamu. Ing e na agyung isiwalat ning amanu, agyu ne pung sabian ning abu, a atyu karing kanwan, karing bumbunan tamu, marusing ku. Mikasala ku king Apung Ginu at karing kautus kung tau. Ngening panaun na pu ning Miyerkules de Ceniza, agkatan na katamu ngan pung baluan ngeni, ne pu, tanggapan, aminan. Aminan tamu na itamu ngan marusing tamu, mikasala tamu. Bisa tamu ngang luminis at maging tune tau, e mu kabud tau. Ngening panaun ning Kuaresma, aminan tamu king sarili tamu na marusing tamu, bisa ta ngang luminis ngeni. Ban kanita maging tune tang tau. Paganaka pu, kapilan man e me alinis ing taung mamamagmalinis? Ulitan ke iting amanu, kapilan man e me alinis ing taung mamamagmalinis? Dapot agyu mu ne mang saupan ing taung manintun at manyawad kapatawaran. Kapilan man e me alinis ing mamamagmalinis? Dapot ing taung manintun kapatawaran, agyu meng asaupan, marusing ku, linisan mu ku, O Ginu, patawad pu karing agawang kasalanan ku. Ing umpisa na pu ning Kuaresma, umpisa ne pu ning banal a pamaglinis na ning Apung Ginu karing taung bisang luminis pasibayu, ninu reta? Itamu reta. Lawen yu, ne pu. King mata na ning Apung Ginu, king mata na ning Apung Ginu, ing tune malinis, aliwa itang alang agawang kasalanan. King mata na ning Dios, ing tune malinis, aliwa itang alang agawang kasalanan. Nune, king mata na ning Apung Ginu, ing tune malinis, itang kikilalanan na ing kayang dungis. King mata na ning Apung Ginu, ing taung malinis, aliwa itang ala yang agawang kasalanan, aliwa ita. Nune king mata na ning Apung Ginu, ing tune malinis, ya pin itang kikilala king keyang dungis. Tawad, ne pu, patawad. Tawad e tawas ing pagmaglinis king dinat ning kasalanan. Tawad e tawas ing paglinis king dinat ning kasalanan. King patawad na ning Apung Ginu, itamung mikasala, tau tang pasibayu. Bakit? Uling lalto tamu ulag a pangatau. Anya, ikayu pung sablang bisang luminis. Itamu ngan pung bisang luminis. Kayabe na ku, meko keni, lumapit kayu. Mibili kong abu karing bumbunan yu. At king makanyan a paralan, king tahimik nang siwala ning abu karing kekatamung bumbunan, at king mitmung kapakumbaban at katapatan, mapakumbaba tamung papasyag king Apung Ginu nang ngatamu ngan, Ginu, marusing ku pu, lalapit ku kekayu, linisan yu ku pu, patawaran yu ku pu. Buri nang sabian ning abu, kikilalanan mu ikang tau na maina ka, marupuk ka, palpikasala ka. Dapot king grasya na, ya mismu pagkalub ne ing kapatawaran na keka. Talakad ko ngan pu. Pakamalan kung kakaluguran kang Kristo, aduan tamu ngeni king Ibpa tang atsu banua, ing bendisyunan na iting abu a gamitan tamu, a tanda ning kekatamung kapanisyan karing kekatamung agawang kasalanan. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka antimurin. Manalangin tamu. Ginu, kaniting kaurasan aduan mi keka, ing bendisyunan mu sana iting abu, king kapamilatan na pakit mu ing alikabuk kami. Patawaran mu la ring kekaming kasalanan, at papanatilian mu kaming tapat king diwa ning Kuaresma. Uling e mu la buring mate ring palpikasala, nune mie lang kagum ning sinubling mebie Kristo. A magari kambe mu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Magpila ta pu keng libutad ampo karening both sides. Magpila ta pu. Talakad ta pu. King balang panaun, kaluguran kung kapatad, kailangan ta ngang manalangin, dapot lalung-lalu na kaniting panaun ning pamagsadya king pamanyubling mebie. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ulitan ye pu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king balayan Kristianung makalaganap mabilug a yatu, ban lalu yang numabang king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king kapayapan ning meto yatu, ban maganap karing aldo reti ing kasaupan at kaligtasan a ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para karing makasalanan at malilili king dalan, ban magbalik la lub kaniting panaun ning kapatawaran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban milako lubus karing pusu tamu ing sablang kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, familia nang Romeo Junior at Rowena Bernardo, i Susan Bernardo, familia nang Maricel Kerr, familia nang Doktor at Misis Africano Aquino, Edward at Juliet Masirag, MC Robern at Janet Bernardo, Marty at Badet Manalese, at ing familia nang Windel at Imelda Zarate. Para king kebaitan nang Lydia Puentes. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mister at Misis Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Annie Razon, familia nang Yolanda Ramos, Rachel Ann Tolentino, Rica D, Catherine Paldeng, familia nang William Russell Malang, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitwi, Evelyn Candelaria, Trina Yazon, familia nang Derek at Flor Sanchez, familia nang Michael at Nida Urquico, at i Daryl Francis Sanchez. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Demetrio Simon, Pio Cesario Pingul, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Emilio Guevara, Kenneth Bondoc, Romasin Bondoc, Anwil Rafael Sampang, Jesus Navarro, Olga Mangalus, Romnick Nidar, Maria Nicolai Rose Santos, Carmelita Tiglao, at ing familia nang Doktor at Misis Africano Aquino. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, lalung-lalu na ri Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel, Mark Louis, Juanita, Marian, Roberto, Hener, Teresita, Angelina, Eugene, Florentina, Amando Senior at Estela, Luigi Renz, Ernest, Avelina, Mamerto, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mu sanang makapagbalik yang mitmung kapanaligan keka ing balayan mu, at sumuyu yang mitmung kalinisan a pusu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ko pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O tapat at malugud a Dios, kareting ain a darala mi arapan mu, pakiabe mi ing kabilugan ming kapagnasan sumisi at gawang dapat kapaglarinan at makapagbayu keka at karing kapara ming tau. Dapot balu mi ing ala keng sikanan nung ala ka. Ipaintulut mung ing sakripisyu ning kekang Anak, alila nang sikanan ing kekaming kainan, ing masugid ming panalala king sarili, king pangabuklat keka at karing kalupa ming tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan sumupil king kekaming kayungyungan. King pamakitulad mi king kaluguran mung Anak, a migpakasakit para kekami, ikatutula mu ing kapibabatan mi at parangalan mu ing kayapan mi, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngamingang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan ding metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan me naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Antimo ngan anak nang inampun ning kekatamung malunusang Ginu, Maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Nyo ing kekatamung mapamakalulung Ginu, Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, dimdam mi ing aus ning kekang Anak a magbayu kami at maging balayan mu. Malaya para keka at para king metung at metung. Bustan mung iting Eukaristia ibie na kekaming sikanan patibe at pasagiwa king matbud ming lugud, ing mamatawad a e susukad, ing mamie a e manguenta. Katmuan mu kami king sarili mung masabal para karing pekamalati ming kapatad. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekaming makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing abung tinggap ta ngeni, paganakan na kekatamu ing matbud ing bie tamu, salawayan at mababo ing lugud tamu. Ing Dios inaus na katamu ban ganap mibiebie king bie na ban dalanan tala reting 40 aldo kambe ning kekatamung Ginu, ban palalaman ing bie at lugud tamu. Tara, sumuba tamung kayabe na. Bustan mate ing kimutan a atyu kekatamu. Tuklasan yang pasibayu karing kapara tang tau, at gawan malayang pasibayu ing metung at metung, kapamilatan ning kekatamung masabal, kasuyuan at kayapan. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa, midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.